Haino hai sak sakno bike malkhung sakani kwlai thwikha khoroksa borok. Bini mung Mithun Bonik. Patimung Melagor Thakurpara Chomoni amchaio. Patimungni yagulo Melagor sakham nogo twlangwi thangmani fire service ni adongrok. Phiyaba aboni slai swkangno chokha bini langma. Koktwmani bisingtwi sai mankha, kwrak sal sanja jorao Melagor thangmani jorao Melagor Thakurpara Chomoni amchaio thangwi sogwikha hwnkhe no bike malkhung sakani kwlai thwikha khoroksa borok. Bini mung Mithun Bonik. Patimung Melagor Thakurpara Chomoni amchaio. Abai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago bono twlangjakha Melagor sakham nogo. Phiyaba sakham nogo thangwi sogwikha hwnkhe no saknainirok Mithun Bonikno thwikha hwnwi sakha. 3:30, 4টা নাগাদ হে সোনামুড়ার থেকে মেলাঘরের দিকে আইতাছিল। তো আইতে আসলো যে ওই সময় ঠাকুরপাড়া ঢুকতে, বাঘাইমাসি মন্দিরের দিকে ঢুকতে হঠাৎ করে মানে ইয়ের লোকজনের কথা অনুসারে, দোকানদার টোকানদার তারার কথা অনুসারে, চলন্ত বাইক থেকে স্লোই আসতো, মঙ্গলবার বাজার বার পড়ে গেছে। ওইখান থেকে ফায়ার সার্ভিস আনছে, আইনে সেটা মেলাঘর হসপিটাল দিছে। আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করছি পরে, যখন ইয়ে করছি, করছি, তাহলে তো আওয়ার পরেই ডেডই আসলো, বডি ডেড আসলো, মানে মারা গেছে, ওই আগেই মারা গেছে। স্পট ডেড হয়েছে, কিন্তু কোনো ইনজুরি নেই, কেউ ধাক্কা দিছে বা ইয়ে হয়েছে, এরকম কিছু ইয়ে পাওয়া গেছে না। এমনি শরীরে কোনো স্পট নাই? না, শরীরে কোনো স্পট নাই। ডাক্তার একটু আগে আইসে, আমরা শুনে দেখতে দেখতে আমি প্রথম আইসি, আইসে একলাই আসলো, তখন জিজ্ঞাসা কি ব্যাপার ট্যাপার, কইছে এমন এমন, কোনো বডিতে তো কোনো স্ক্র্যাচ নাই বা কোনো ব্লিডিংও নাই, এরকম ভাবেই। কি মনে করতেছেন, না স্ট্রোক করার সম্ভাবনা কোনো আছে? ইন্টারনাল কোনো হ্যামারেজও নাই, স্ট্রোক ছাড়া ডাক্তার পোস্টমর্টম ছাড়া তো কিছু করা যাইতেছে না। তবে কেউ ছিল ধাক্কা দিছে না বা পেছন থেকে কেউ ধাক্কা বা নিজেও সামনে দিয়ে কেউ ধাক্কা দিছে না। কি নাম এর, কি নাম? মিঠুন বণিক। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি সোনামুড়া মাঠপাড়া। Matpara, হ্যাঁ? Lukurokni khakamung heart attack wngmani bagwi se abo hai patimung patikhana hwnwi. Tamoni bagwi abo hai khe thwikha abo postmortem paimani yagulono sai mani hwnwi sakha sakhamnokni saknainirok. Patimungno kitingwi nukhungni borokni bisingo nukjakha khakhamung. Bureau Report, Chini Khorang.